Tēnā koutou e te iwi, nau mai e rarau ki te pae kōrero hou a Aukaha. Ko Kereama Wright tēnei e whakapāho atu nei mā te ipurangi, mā te pouaka whakaata, mā te reo irirangi anō hoki. E haere ake nei i tāpukehia a Te Muranga June Jackson rāua ko Tākuta Moana Jackson i tēnei wiki, me te aha ka rukua ngā waihotanga iho ki te hunga ora, pērā i te ōhākī a Tākuta Moana Jackson kia tū te wahine ki te whaikōrero. Ko Aukaha tēnei, te taipū kōrero e tere atu nei, Nau mai rā. Mātahetahe ana a Hane i te matihere kōmaingo noa ki ngā kura ka riro. E mōteatea ana te whānau Jackson, otirā te iwi Māori whānui i te matenga o te muranga June Jackson i tēnei wiki. He mea poroporoaki te wahine horopū i ngā whare wātea marae i Tāmaki Makaurau i tēnei wiki. I whakanuia hoki te tini o ana pakanga mō te mana o te iwi Māori me ngā whānau noho tāone o Tāmaki Makaurau te take. This woman was an outstanding advocate for that, and we, we, we suffer deeply for that today. But guess what? I didn't come here today to mourn her passing. I come here to celebrate her life. I come here to celebrate her children and her mokopuna. She had a presence wherever she went. Nana didn't give out too many hugs, but I know that she loved us because she would tell us every time she saw us. She's got 10 mokopuna and uh, six great-grandchildren. Uh, she loved being a nana. I've been really privileged in those 35 years to be under her korowai, to go into places that I don't think many people have been. You know, I was talking to Hone Harawira uh, earlier, and him and I were just having a kōrero, how would you sum mum up, eh? And, and, and Hone and I both agreed, courage, courage. One of the most courageous, like his mum, one of the most courageous people you could ever know, our mum. Kia māwhiti te rere ināianei ki roto o Ngāti Kahungunu ki Matahiwi Marae. Nō te rangi nei rehurehu ai te tūpāpaku o Tākuta Moana Jackson ki te rua kōiwi o ōna mātua tūpuna. Nō te Wenerei te tohunga ki ngā take ture me te Tiriti o Waitangi ka turakina e te mate pukupuku i te Waimana Kākū i roto o Mātaatua. Heoi anō, kei te ngutu o te makiu ia e noho ana, mō āna mahi whakarāngai ake i te mana motuhake o te iwi Māori, otirā o ngā iwi taketake huri i te ao whānui. I noho mai ai ki te awa o Tauranga mō tētahi wā roa, ā, i nōhia mai ai ko Te Waimana Kāku hei kāinga rua mōna, ā, i reira wana tamariki, wana mokopuna e noho ana. Te mahana tonu te takotoranga o tērā o mātou pākeke i a Te Pihuru, mokopuna a Te Rua. Ā, ko nā kōrero a ō tātou pākeke mehemea e mahana tonu ana te takotoranga kāti. Ā, koinei pea tētahi āhuatana, ā, e whakamihi ai a Tamakaimoana ki tēnei momo tangata. Kei te mātanga pai tuara te iwi Māori haramai rā tāia mai rā tā waka ki uta ki ngā. He's been so wanting to come home. He wanted to always come home and be by his mum. So getting him home was brilliant. You could almost hear him clapping his hands this morning as we were bringing him over. His mother was a Cunningham from here, nō konei ia, me te marae o Korangatā, she was Ngāti Pōporo and Ngāti Hāwea. Um, her name was Hineaka and she married Everard. She was very gentle, well-spoken, well-read, great intellect, and I think a lot of that rubbed off on him too. Tēnei te wā, kua mutu ngā mamae i roto i a koe. Reflecting this week in the House, we had a treaty bill, we had a general debate, and a particular party talked about the importance of co-governance. This is what uh, uh, Moana uh, sort of laid that sort of platform. Uh, ka hoki taku mahara uh, i ngā wāhine Ōrite ki ahau, hei noho ki te taha o Moana, kia whawhai whakaaro, kia whakatū hei kaupapa hohona. Ko te kaupapa tuatahi, ko te wahine toa o taua wā, ko Judge Fox. Kei te whakaaro rātou me tū tētahi tino kaupapa nā kaiwhakamārama i ngā ture. Ko te tau 1988. Whai whakaaro mō taua tūāhuatanga, te tīmatanga o ngā wero ki te Karauna, ko te Tikanga Māori te tuakana, ko te ture o te Pākehā te teina. Ko te ōhaki o Moana kia tū ngā wahine ki te kōrero i runga i te pae. Engari ka, ka whakaae mātou o te pae nei, ka whakaae te marae, ka whakaae te hapū o Ngāti Hāwea, ā, ka whakaae te iwi o Ngāti Kahungunu anō hoki. Tēnei tangata o rite ki a mātou ngā iwi Māori ki te Malcolm X. He adopted a son he cared for and um, absolutely adored his son, Hatea. What will you miss about Moana? Oh gosh, it's the one question that makes me cry. Mona and I spent years in our life working in the same work and treaty work, Tiriti education work and decolonisation work and colonisation work. He was diagnosed with cancer uh, more than a year ago now and it began in only a single part of his body. He passed away yesterday on the 31st of March at Waimana at his home. How old is he? 76. I think for the next generation that we honour him. That's what I would want for them, that they just don't take everything for granted, that you think about what you're doing, especially if you're working with our people and what's the best way to do that. Nā Herewini Waikato tēnā pūrongo i whakaemi. Me te aha hei whaiwhai ake i tēnā pūrongo e hia kē nei ngā tohutohu a Tākuta Moana ki tōna whānau, hapū anō hoki mō te āhua ki tana tangihanga. Me te aha i whai wāhi atu mātou o Aukaha ki a Tātere McLeod te pou tikanga, pou reo Māori anō hoki o Ngāti Kahungunu ki te kōrero mō ana ōhākī e te hoa e Tātere tēnā koe. Tēnā koe. E hoa, he aha ngā tohutohu i wānangahia e koutou i tēnei wiki? Ā, he nui āna tohutohu ki a mātou, engari ko ngā mea matua hei whāinga mā mātou o te paepae. Tuatahi ko tana kore i pirangi kia uru mai ētahi atu whakapono atu i te whakapono Māori. Ko tāna kōrero ko nā, ko ngā karakia Māori, ko ngā kawa Māori, ko ngā atua Māori anake hei kawe i roto i te rōnga ake o tana takotorangi konei. Tuarua, kia aroha ō tātou wāhine, kia aroha ki ō tātou wāhine, kia whai wāhi ō tātou wāhine ki te whakaputa whakaaro, ki te, ki te kōrero ki tēnei atua kua ngaro nei. Nā, i kitea te tūnga mai o ngā wāhine ki te kōrero i te roanga o tana tangihanga, ko Kiritapu Allan, ko Tina Wickliffe, ko Sharon Campbell, ko Annette Sykes anō hoki ētahi o rātou i tū. He aha tā Ngāti Kahungunu ki tērā āhuatanga? He kaupapa tērā i wānangatia ai e te hapū ake o konei, ā, ka noho rātou ki te kōrero, ka noho rātou ki te tirotiro i ngā hītori o te iwi nei me tēnā āhuatanga i roto i ngā tīpuna wāhine o konei. Ā, mutu rawa ake ko tā rātou whakatau, ā, kia, kia whakaaengia tērā āhuatanga. Nā, nā te hapū tonu nō rātou tēnei marae tērā whakatau. Nāna hoki te tono kia riro mā Taranaki mounga ia e karakia i tēnei tōna rā nehu, he aha i pērā ai e hoa? Ko te kōrero e mōhio ana au i te matetanga o Sid, o tana tuakana, i riro nā te miringa hohaia tētahi wāhanga o ngā karakia tāpuke i a ia. Ko te hiahia o Moana kia riro mā Huirangi Waikerepurai e tāpuke, engari i te matehanga o tērā rangatira, ā, kua toro atu nei ki, ki ngā tohunga o roto i te Tai Hauāuru o Taranaki me Whanganui e haramai nei rātou, ā, ki te whakahaere i ngā karakia mai te taupokitanga o te kiri rākau, ā, nehu noa. Me te aha i noho koe ki te paepae i te roanga o tōna tangihanga e Tātere, he aha ia te ōhākī nui a Tākuta Moana Jackson ki te ao whānui? Ko te ahu o tana pakanga ko tana mōhio ki mua, ki muri, ki roto, ki waho o Tāne i kī ai, koirā hoki. Me te āta whakatakoto mārire ki roto i te nākau whakaiti, engari ko te koi o te wero kei muri i āna kupu, kei reira tōna rangatiratanga ki a au nei. Oti ake e te tuakana he kupu whakamutunga āu ki tēnei ariki ka riro nei? E te Ariki, i hau ai ngā rongo, i rongonui ai tēnei iwi, tēnei rā mātou ngā tamariki, e rangatira nei tā mātou noho nā runga i tā koutou pakanga i roto i ēnei tau nei. Nō reira, ko ā mātou mihi nui ēnei ki a koe. Ā, takoto whakaaeo ki te mate, ko te aunga o te moe mutunga kore ki a koe e tō mātou Ariki. Ko tā Tere McLeod tērā, te pou tikanga, pou reo Māori anō hoki o Ngāti Kahungunu. Nā, ko tā Tākuta Moana he whakapātaritari i te wā o te ora, ā, e whakapātaritari tonu nei i te wā o te mate. Arā, ko tana ōhākī kia tū ai ngā wāhine ki te whaikōrero i tana tangihanga. Me te aha hei matapaki i tēnei kaupapa i kōrero ahau ki a Maria Huata, rātou ko Hana Mereraiha, ko Mataia Keepa, ko Tāmati Waaka anō hoki mō ō rātou whakaaro ki tēnei wānanga nui taioreore. Ā, ka tīmata ki a koe hei te hoa e Mataia, I puta i a, koinei te ōhākī a Tākuta Moana kia tū ngā wāhine ki tōna tangihanga whaikōrero ai. Ā, kua roa tō tāua iwi o Te Arawa e whakahē ana i tēnei momo āhuatanga, he aha ō whakaaro? Ā, ā, tuatahi ai e, e murimuri aroha ana ki a Moana e takoto nei tana marae. Ā, i noho mai ai ko ia a te pā tūwatawata o te tirohanga Māori i roto i te ao ture, uh, ko, ko ia tēnei, uh, kua turakina e te mate, uh, nō reira, uh, e aroha nui ana ki tana whānau, ki te iwi Māori whānui katoa. Mm. Uh, e tika ana koe hei te hoa mō te wāhi ki te tūnga a te wahine i roto i tō tāua nā iwi. Uh, ko tētahi mate nui o ngā Te Arawa, uh, ko tana ira tānetanga, me mahi e te tāne ngā mea katoa. Ā, nō reira, ā, te rongotanga ake i noho mai koinei te ōhākī, ā, ā, te tohunga ture, ā, o te ao Māori, ā, tuatahi, e mihi ana, ā, ki tana māia, ā, tuarua, e mataara ana ki ngā ahatanga o tēnei tikanga haere nei te wā. Ā, engari e kite ake ana tātou e noho ana koinei tētahi o ngā hirahiratanga o tana tangihanga e tū nei a Tina Wickliffe, e tū nei a wai, a wai. Ā, ko tō tāua nā iwi ā, hei te hoa kereama, ā, ko ana tikanga kei te tārona i te pūāwaitanga ā, o tōna momo. Ā, e noho ana ko ngā kawa nei, ko ngā tikanga nei ki te patu i te whanake haeretanga o tōna mana. Nā, ki ahau ehara pū i te mea he take ā-ira tēnei, me taku whakaaetanga ki tēnei, kāo he take mana tēnei. Ā, ko ngā kaikōrero i runga i aku marae ināianei kāore i te eke ki te mana e mōhio nei ahau koirā te mana tiketike. Kua kite au i ngā tēngara, kua kite au i ngā whare huia, koirā te tihi e ai ki ōku mōhiotanga. Nā, ka tahuri ki taku iwi, ā, ka, ka hotu te manawa i te mea kāore i te eke ki reira. Nā, mehemea ka eke i te, i te wāhi ki ngā wāhine me ngā Annette Sykes, te mana o roto o taku iwi, ka whakaae au ki tērā. Pēhea koe, Maria, kua roa koe e wānanga ana i tēnei momo āhuatanga, kite rā koe i te tū a Kiritapu Allan i tēnei wiki, ko Tina Wickliffe hoki tērā, ko Annette Sykes anō hoki i pīkau i tēnei āhuatanga. He aha ō whakaaro kia whakatuwherahia, kia whakawāteahia te marae ātea ki ngā wāhine? I te mutunga iho kei te marae te tikanga. Ehara mā tātou e whakatau me aha me aha. Ā, waihoki, ā, āe, koira te ōhākī a, a Moana, kia noho a Annie ki te pae a tangata whenua, nā reira i tutukingia taua ōhaki rā. Ā, mō te hunga wherakana pērā ki a um, Kiritapu, um, kāre te tino mōhio ki a ia me tana hononga ki te tangata rā. Um, i te wā e, I ngā wā e whiriwhiri ana ko wai mā e tū me tiro ki ngaua āhuatanga tanga katoa e kōrero ana Mataia mō te mana versus ira. Well, me kī whēnei ki a tātou katoa he mana. He mana tō ngā tāngata katoa, ā, waihoki, um, nā wai te hē kāre i te eke. Nā tātou tonu, nā reira mā tātou ta, tātou katoa ngō tātou pai e whakangungu kia kākā anō. Me tiro anō ki a, ki a mātou, ki ō mātou ake marae. Um, a Tina Wickliffe, mōhio pai au ki a Tina, koia tētehi o ngōku tuakana i turakina, uh, mōhio pai au ki ngōna hononga ki a, ki a Moana, nā reira me tiro ki, tiro ki ngērā āhuatanga. Um, I te tūwhiratanga o ngā kēti, ā, ka maringi mai, ka, ka waipuketia te, te paepae, ā, e ngā kaikōrero, ana, i aroha nuitia e au, ā, te pae tangata whenua, waihoki ko ngā whānau pani, ā, me te mātakitaki au i ngā mataora e rere ana ki te pukamata, ana, e ai ki ngā kōrero i te rērere haere, e rua ngā ope anake i whai wā ki te eke ki runga i te marae, ā, i roto i te, i ngā haora e waru. He aha hoki tērā āhuatanga? Um, kare te kōrero mō te taha tāne, te taha wahine, engari um, ki te tūwhera ngā kēti, o me tūpato tātou. Tāmati, e kore rawa tēnei āhuatanga e whakaaetia ki roto o Tūhoe, ā, kua kite tātou, ā, mōhio tonu tātou he mana tō te wahine, he mana hoki tō te tāne, ko te reo tuatahi o runga i te marae nō te wahine. Nō reira, he aha ō whakaaro e pēhea ana ō kare ā-roto, ka kite ana koe i ngā pānui, ā, i ngā karere mō, e akiaki ana kia tū mai te wahine ki te marae ātea whaikōrero ai? Ā, wā kua rongo tātou ngā kōrero uh, mataia i taha o te, tērā waka o, o tātou o Te Arawa. Ā, me pēnei pea te kōrero, ā, tuatahi, ēnei whakaaro ōku, ake, tuarua, ā, ā, ōku iwi, a ko ngā iwi katoa o te waka o Mātaatua, kotahi te kawa, ā, pērā i a Te Arawa, kotahi te kawa mō ngā iwi katoa hai raro i tērā waka. Ā, engari, tuatahi ōku ake whakaaro, ā, te rongo o tērā mea, ō, āe, e kite ana au te, ā, i te hua, i runga i te ia o ngā kōrero a Mataia, ā, ā, ko te mea nui kē ko te reo. Ā, tuarua, ā, ko tō whakakorikori i taua reo, nē, ko tō whakakorikori i taua reo, ā, tō whakaata i taua reo, ā, kāre pea, ā, e tika kia riro mā tētahi, ā, momo ira kotahi tērā mahi ka taea hoki e ngā momo tāngata katoa. Ā, ko hau noho tērā. Ā, engari, ā, i roto tonu i a au e mea ana, ā, nō reira i runa i tērā, ā, me pai tonu te mea e tū ana. Ahakoa wahine, ahakoa tāne, ā, ā, me raka, nā kōrero ana roto o Te Arawa, raka te mauī, raka te katau, nē. Nō reira, e, me matatau, kaua noho e tū i te mea i kī tētahi, ā, ka whakaae te wahine ki te tū, e, me pakari tonu. Ā, me pakari tonu, ā, i te mea kei te tū, ahakoa wahine, ahakoa tāne, kei te tū uh, i runga uh, i te tūnga uh, i tū, tū ai o tātou tīpuna, ne, i runga i tērā marae. E, ehara i te mea noa, uh, he tapu kai runga, he here kai runga. Uh, hoi anō, ka tangohia taku pōtae ake, ka kōrero uh, ki te taha uh, mō aku hapū, uh, mō aku iwi. Uh, Kāore nei au i kite noa i te wahine e tū ana ki te whaikōrero, ki te whakatau ope. Kāre nei au i kite noa i te wahine e tū ana, te wai whakaeke atu ana ki runga i tētahi o aku marae. Ā, kua wānanahia e, e, ēnei āhuatanga e, e ōku pākeke. Kai konei taku pāpā ināianei, kai raro nei, ka tano ka tae mai. Ā, ka, ka kōrero au ki a ia, ā, i ēnei rima, rima mineti nei, ā, me tana kī ake, ā, he whakatūpato nui tērā. Ā, ehara i te mea he, he, uh, he chauvinist a ia. Oh, he, ah, he, he pērā tonu, engari, ko te tika o tana, ko, ko te tika pea o tana kōrero, ah, oh, nei tana kōrero ki a au, oh, nei, ka tani o ka rongo i whakaaehia te wahine i te tūnga, ah, kei te pai, kua mate atu tēnā Māori, ah, kia nehua atu e ki te whenua, nehua atu tērā tikanga, kua i tae mai ki roto ki a au. Koira tana, koira tana kōrero i ēnei rima mineti ki a au. Uh, engari, i runga i tērā kōrero, um, i wānana mātou i tēnei take, ā, i te marama ka taha atu, i te 12 i tū i roto o Ruatoki, engari ko tērā kaupapa, ko te tū a te wahine hei pou o te hāhi, i te mea kua whakaae a Apanui, kua whakaae a Te Whakatōhea, ko Tūhoe kai te tōmuri. Nō reira, kei te whai te ia o tērā whakaaro, ā, pēnā i whakaae ētahi wāhanga kia tū te wahine ki te karakia, he aha te rerekē o te kore whakaae kia tū ki te, ā, ki te whaikōrero. Heoi anō, kāre au tino whakautu i tō pātai, engari ko te whakahutu pea, ā, kei te whakaaro tonu, kei te wānana tonu, ā, ki te tū o te wahine i runga i ōku marae, ā, e ai ki te kōrero taku pāpā, e, e, ā, kāre nō kia tae ki taua wā. Mm. Mm. Tēnā koe i tēnā a Karo e Tāmati. Hei te whanaunga e Hana, ko koe tētahi i tae ā-tinana atu ki te tangihanga, i kite rā koe, i kite ō karu, i rongo ō taringa i te tū a te wahine ki te whaikōrero. E kōrero nei a Tāmati mō ngā whakatūpato, he aha ki a koe ngā whakatūpato mō te tuku i te wahine ki te kōrero, ki te au i tētahi karere e pā ana ki tā te wahine tū poka noa iho ahakoa kāore he kiko o roto i ngā kōrero, Koirā ngā momo whakatūpato ka toko ake. Me pūkenga rawa te tangata, me mōhio ki te, te whakairo i te kupu, me koi te hinengaro, me toi ko te kupu Māori. Me kaua e tū poka noa ki te kapokapo i ngā rangi tūhāhā, tū i runga i tana mana kotahi, nē, ā, ki te waha i ētahi kōrero kāre pea e hāngai ana ki te kaupapa matua. Ā, i kitea tērā āhuatanga inanahi inanahi rā. Ā, ki au nei, ko te rongoā pea, ā, ka hui ana te ope i mua i te whakaekenga ki runga ki te marae, ka hui ana te ope. Tōna tikanga, kua huihui katoa ngā, ngā kaikōrero, nē, ki te, ki te āta. Ā, whakarite i a rātou anō ko wai ka wāhi, ko wai ka whakatepe, ko wai i waenganui. I pērā, i pērā a Te Waihoroi, tīmata tana, ā, tana torotoro haere ki ngā kaikōrero, engari ka, ki au nei ka mahue, ā, wow, i a, i a au ka, ka, ka titiro whakamuri, ka, ka mahara ki taua, ki taua wheako, ā, kua, kua kitea tētahi, kua, kua puta mai tētahi māramatanga ā, ki roto ki ahau. Ā, me, me, ki au nei me, me āta mōhio ko wai a wai, ko wai e, e whakakanohi mai ana ā, i, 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 i a wai ake, nē. Ko wai ka tū hei māngai mō, mō, mō te kōhanga reo, ko wai rā ka tū hei māngai mō tana iwi, kia, kia mōhio pū ā, i mua i te whakaekenga, ā, e aha ana te aha. Ā, ki au nei, he, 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 he wāhanga nui tērā mēnā tātou e, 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 whakaaro, e whakaaro ana ki tēnei mea, te whaikōrero i te mea e, e, e whakaae ana ki, ki ngā kōrero ā, kua, kua wahaina e koutou. E, e, kāre aku take mō tēnei mea mō te mēnā he wāhine, he tāne, he aha rānei, nē, ehara i te take ira. Um, he, he take kounga. Ko te kounga kē tāku e, e tino āwangawanga nei, nē, me eke ngā kōrero ki te taumata e tika ana. Ā, ki te kore, ka, ka raruraru. I rongo i tērā āhuatanga, āe, nanahi rā, i tino ā, kiriwe, kiriweti ētehi, i tino ā, manawapā ētehi ki ngā kōrero i puta i te mea kāre kau he paku hāngai ki te kaupapa, ka mutu kāre, yeah, kā, kāre i, kāre i puta ko ngā Ko ngā, ko ngā mihi ki te kaupapa, i te whakaaro, i warea kē tēnei tangata ki a ia anō. Uh, hoi anō, uh, ki au nei, ko, te, ko, ko, ko tētehi atu whakaaro, um, nō reira, me mōhio ki te raupapatanga, ko wai a wai, ko wai e whakakanohi ana i a wai, i tēhea iwi, i tēhea kamupene, i, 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 i ērā āhuatanga katoa. Ka mutu, uh, ko tētehi atu whakaaro, ko te, ko te, ko te tū i runga i te whakaaro takitini, kia kaua e tū i runga i te whakaaro ki a koe anō, ko koe me ko, tō kotahi e hoe ana i tō waka, nē, haere mai i runga i te whakaaro takitini, uh, ki ō, ki ō tāngata kei ō tahataha, Akene pea, ka tae atu koe, nē, ki te kaupapa rā, ana, oh, ka kite koe i te whara, ah, māu, māu mm. uh, o tāua kōrero e waha. Mm, tika. E, e, e pai ai tō whai whakaaro ki te wā, i kotahi hāora, neke atu. Um, oh, toru hāora mātou uh, e, e, e noho ana, E karawhiu ana e ngā hihi o Tama-nui-te-rā, ā, neke atu 16 ngā kaikōrero. Ā, nō reira, āe, me whakatōpū pea ētahi o ngā kaikōrero e kore e tino takaroa i te mea kotahi hāora te, te, ngā manuhiri te ope whai muri e tatari ana i te kēti. Ko tētahi pātai i toko ake e Maria, nā te aha i koingo ai te wahine ki te tū ki te whaikōrero? Kei roto i a koe tērā, tērā koingo, kia tū ki te marae ātea ki te tuku i te whaikōrero? O me pono taku whakautu, ahakoa he Kahungunu ahau, he, he Ngāti Porou ahau, i tupu ake ai au i roto i te riu o Waikato, nā reira ko ngaku mōhiotanga, wheakoranga, tikanga katoa taku reo nō roto o Waikato, nā reira e, e ōrite ana ki a, a Mātaatua waka, e kore rawa e whakaae kia tū, kia tū ai te wahine ki te marae. Ā, mehemea i te, e te mau au i ngōku kākahu Kahungunu Porou, āe, kei, rei, kei roto rātou a hiahia i te mea ka hōhā rawa atu ngētehi wā, ā, ki, ki ngā mea ka tū, he maumau noa te tū. Hoi anō, um, ko tā Waikato he whakaiti, he whakaiti, he whakaiti, he, he wā, he, he haepapa tā, tō te wahine, he haepapa tō te tāne, nā reira kare ai te hiahia kia, kia mahuengi te taonga o te karanga. Um, ko taku māmā he tino kaikaranga ia, um, kua whakaakongia ia tērā āhuatanga ki a mātou, uh, tōku tuakana me ngaku teina, nā reira e mōhio ana tātou, tātou kai te pae kōrero i tēneki wā, he tino taonga te karanga ana kai roto te āhuatanga o te whai kōrero, nā reira um, ko tāku e hī ana ki te whakarauora i te ātaahuatanga, i te, um, te rere um, marere ai o te karanga um, kia, kia whai kōrero. Um, koira te wā mā tātou ngā wāhine. Nā reira, mehemea um, ka tae te wā mōku, ka whakaaengia, oh, i te mutunga iho, ko taku māmā, ko taku atua. Kei a ia te kī whakamutunga, mena ka kī ia, ai, kua tae te wā, kia wheraka mātou, oh ai, ka, ko wai au te whakahē i taua whakaaetanga rā, engari he waimarie nōku me tōku whānau, um, 35 ngā mokopuna a taku māmā, ko te nuinga he tama, he tāne, nā reira, kei a mātou tō mātou puna, puna reo, mā mātou wāhine mai, tāne mai hoki hei whakangungu i a rātou, kia rite rātou ki te tū. Ko tā mātou mahi he tiaki i te mana o tō mātou ake marae o Pūrekireki, o Huiterangiora, ko ngā marae e e nohi, noho ahi kā ana mātou. Ka kore au e hoki ki a Kahungunu, ki, a, ki Waipatu, um, ki Te Wairoa, me te ki ai kua rite au, ana, you know, me te, te whakaputa i taku kāri tuakana i te mea ko tōku pāpā te tuakana o ngā huata, ka kore au e whēraka kao i te mea ka, he, he ahi teretere. Nā reira, me whakaaro, me whakaaro ngērā āhuatanga katoa, um, ngā kōrero a Hana, uh, e tika ana. Nau, ka aroha ki ngā ope i te whanga kia eke kāri whai wā, me, me wānanga tātou ngērā atu ngā tikanga i kite au i whati, arā, i roto i ngōku um, akoranga, arā, you know, i tae mai a Hinemarama i te rere tonu ngā, ngā kōrero i runga i te pae. Mōhio tonu tātou ki te puta mai te, uh, te marama, mena ka pō haere, me mutu, me mutu ngā kōrero i korā, arā, ko ngā waea i te, i te rārangi pae kōrero pēnei ana, ā, nā te roa o te mahi, ka whakaputa i ngā pātara wae unu noa iho ana, nā reira ehara ko te, te tū a te wahine me, me wānangahia ko ngā tikanga katoa, kai te āhua whakangāwari haere, kai te panoni haere, nā runga anō i ngā āhuatanga o te wā, me whai whakaaro hoki tātou. Nō whea tēnei hiahia, tēnei whakaaro kia tū ai ngā wāhine ki runga i te pae? He whakaaro Māori, he whakaaro Pākehā rānei? Nā reira, nā runga anō i te hiahia kia, kia hiki ai ngā mōtika a te wahine, nē? Āe. Mataia, uh, well, ko tata pau te wā ki a tātou, engari ki ō whakaaro, ko tae te wā kia, kia uh, panonihia, kia āta aro tātou ki tēnei tikanga, uh, ko te oranga o te marae te take? Uh, me hoki noa ki ngā kōrero a Tame McCausland. Uh, ka tae tahi atu mātou ki tētahi tangihanga. Uh, I roto o Te Arawa tēnei. Nā, kei te mōhio te ao, he tāutuutu te kawa o Te Arawa. Uh, e rua anake ngā kaikōrero i te hau kāinga kātahi ka whiua te rākau kōrero ki ngā manuhiri. Ka tū uh, a Tame ka kī a Te Arawa. He tata ake tērā kawa ki te pāeke tēnā i te tāutuutu. Ki te whakaae haere tātou ki te pāeketanga e whakaae ana tātou ki te tūnga hine. Uh, ko taku whakamāoritanga i tērā, arā ana arapiki. I mua i te taenga ki te tūnga a te wahine. Uh, tuatahi, uh, he aha, he aha tātou i kore ai e tahuri ki ngā irāmutu, uh, ki ngā tama ka takahi ai i tērā tikanga iti i mua i te peke nui ki ngā wāhine. He aha tātou mm. i kore ai e whakaaro ki ētahi āhuatanga e noho tonu mai ai te tapu ki roto i te ira tānetanga i mua i te peke ki te ira wahinetanga. Uh, mehemea ā, kua wānangahia ērā arapiki katoa, nā ko te taha ki ngā wāhine te mea whakamutunga e tiketike ai te manatanga i roto i ngā iwi e whakaae ana ahau. Ko tētahi mea e harikoa ana ahau, ā, anei a Mataia e whakatūhera nei te kēti ā-tikanga nei, Ā, ko Maria rāua ko Mere e kōrero ana mō ngā tikanga. He tohu pai tērā. E kī ana tērā ahakoa te whakaaetia o te tūnga a ngā wāhine, ā, kei reira tonu ētahi tikanga, ā, me wānanga tonu e tātou, tuatahi, tuarua, me wānanga e ngā wāhine, ā, tuatoru, ā, me wānanga e te iwi mō te āhuatanga ki te pānuitia ōna e, e ngā ope whakaeke. Ā, nō reira ahau e, e whakaaro nui ana ki te anamatatanga, ā, Ehara i te mea tāua o Te Arawa, ā, kua tae ki taua wā rā, nā te mea ko tāua Kereama o tō tāua reanga kei reira tonu. Nā, i mua i te peke ki ngā wāhine, a kōrerohia tō, tō tāua whakareanga. Engari kua tae ki te wā me kōrero tātou i tēnei āhuatanga, nā te mea. Ā, kei te, kei te pari nui mai tērā whakaaro ki roto ki tō tāua iwi. Kātahi te wānanga ko tērā. Mehemea he whakaaro ōu tēnā tahuri mai ki ngā pae paohopori aukaha, ā, mō te whānuitanga ake o ēnei pūrongo tēnā toro atu ki te taupānga whare kōrero. Heoi anō ko Timu te taipū kōrero aukaha i tēnei pō e hoa mā, e ngā mana huri i te motu, mauri ora ki a koutou katoa.